Shibuya è l'incrocio più trafficato del mondo. Ma l'incrocio più difficile l'è questo. A Pieve di Soligo, nel cuore delle colline del Prosecco con Plus. Qua regna il caos. Qua la gente bestemmia davanti a chiesa, peraltro. Qua ghe n'è l'inferno nell'orario de punta. Sta là a pregare il Signor, no rive na coriera, ma la coriera riva, il furgon se ciava, e là se bloca tuto. Quela là dentro, il furgon, no ghe la fa. Che vegner fora. Colonna, vedete? Tutto bloccato. Sta atento. La principale la fa cusì. E ora un me farà la frecia, ma no se sa se va là o de là. L'unico che no è tenuto a meter fora la frecia l'è quel che va dritto. Ma che in realtà fa la curva. Tu capì la ciavada? Qua se zoga de psicologia. Se se varda, se cerca de capirse coi oci. Toca a mi, toca a ti. Toca a mi, vai mi. Sicuro? Sera i oci, se prova. E la gente bestemmia davanti a cesa. Cosa serve sto tochetin de aiuola qua? Se un vol stare in mezo al verde, no vien certo in mezo a sta aiuola qua e va al parco, cavar tuto e far na rotonda. Perché non si è mai risolto sto problema? Bisogna mettere un cartel grando con scritto: "Le abbiamo provate tutte. Ci scusiamo per il disagio, ma non ci sono soluzioni." Così un se mete via. Bestema, perché qua se bestema. Mi no son tipo che bestema. Ma mi no besteme mai. Qua nell'orario de punta me scampa via. Mi voi fare un appello a Papa Francesco, che fin qualche giorno fa aveva altri pensieri, pore Nes, che stia mal, ma adeso l'è tornà in qua. Ciama la curia, per piacere, che fa un ben, che i done sto tochetin qua. Alora basta sto tochetin qua. Sto tochetin qua se fa la rotonda. Beh, e al centro meto na bela statua de Zanzotto, el poeta che è nato qua, a Pieve di Soligo. E anca Papa Francesco, pi picinin, pi picinin perché lu no l'è nasesto qua. Mettete like a questo video, taggate Papa Francesco. Se l'è de la cesa, se no l'è de la cesa, mi voi saver perché sto tochetin de tera qua no se lo dà par far la rotonda, na bela rotonda. Anca se l'è bruta, no importa, anca bruta. Se ci sono altri incroci con ste problematiche, comentate qua. Se no, se ne pol far la rotonda, i mete a bilancio par le Olimpiadi de Cortina 1 milion in pi del bob, tanto no se incorde, i fa un bel sotopasagio come a Shanghai. Sì. Spero che risolve.